Sioe Sir Benfro ydy hon, ond ni'n deud ddechrau'r wythnos y bydd y pobl Sir Benfro yn sicrhau byddwn ni'n cael siow special. A Simon Thomas, y llywydd, ac Emily Davies, Lys Cynhadus y Sir, ni wedi cael un special yn dod. Mae'n bore gorol, ni wedi cael dechreuad a di Sul trwy'r cwrdd ac ymoliant y maes anygol. Ac wedyn di Llun, ni wedi cwrdd ar Prince Charles ac wedyn y Zulu tribe a gwbl. Hwnnw bob wahanol. Ond mae bobl Sir Benfro yn gefnogol iawn wrthos fa. Ni wedi gweld peil o gwynebau ni wedi tynnu lan o Sir Benfro. A chi, Simon, di gweld y sioe yma o ryw ongl gwahanol, fi'n siŵr? Odw. Ni wedi bod tu ôl y scenes mewn ffordd yn gweld ffordd mae'r siarad gneifio yn gweithio a faint o ddefyd sy'n mewn, mae'n 500 a 2,000 o ddefyd yn mewn bob dydd. Mae lot o etrefnu a cael popeth yn ynghyd. Programau diwrnod anagol ddo yn y cneifio gyda'r championships. Felly chi wedi cael cyfle i fwynhau hwnt ag yma felly do yn ystod y 4 diwrnod dwytha? Do, ni wedi cael mwynhau. Mae wedi mynd mor gloi na'n trwbl. Ond ni'n clywed bod y cinio'n dda iawn eithaf hefyd. O, gyda ni tipyn o sport. A canu wedi. Wel, Emily, ti wedi cael cyfnod prysur a di bod on tour mewn ffordd, yn dwi ti? Wel, nôl yn mis Mai oedd y Cawson Tour Roadshow dan ni fel rhan enfawr o beth dwi fel wneud fel Llys Genad y gymdeithas. So oedd hwnna'n mis Mai a mae lot mwy o plans dan ni nawr fel Cawson Tour team i wneud mwy o bethau fel i helpu'r diwydiant ac hefyd i helpu'r gymdeithas yma ar Royal Welsh. Wyt ti wedi gwisgo sawl het, ac os gyda ti wedi gwisgo hetiau hyfryd iawn yr wythnos yma hefyd. Ond efo dy berthynas di ar sioe, ti wedi bod yn gweithio yma, ti wedi gwneud bod math o bethau, felly ti wedi gweld ti o ryw ongl wahanol eleni sgwni? Wel, fi wedi gweithio fel rhan o'r tîm teledu yn ffilmo fan hyn gyda chi, a fi wedi bod yn y food hall yn wneud ice creams fyd, a fi wedi bod yn gweithio dros y showground, really. Felly, mae e'n anrhydedd enfawr i sefyll fan hyn fel eich Llys Genad. Mae just yn waw. Un gair sydyn cyn bod ni ffarwelio fe chi, mae gennych chi amserlen brysur iawn, dwi'n gwybod hynny. Ond beth am yr arian sydd wedi godi? Beth yw'r cynlluniau gyda hwnnw? Mae'r arian mas i Benfro wedi godi nawr yn mynd at rhoi offices nhw i'r staff ac hefyd Carcass Hall. Mae eisiau Carcass Hall arno ni fwy o seis ac hefyd produce llath. Mae eisiau ardal oer ac ont hwnnw. Wrth gwrs. Ac hefyd ym Montgomery Pavilion mae eisiau adnewyddu hwnnw hefyd yn part o fe. Felly mae cynlluniau ar gyfer yr arian? Oes, mae digon o le eisiau'r arian. Mae datblygu'r sioe i wneud un sioe a well beth eto. Arferchog. Wel, mi welwn i chi eto yn y ffair eia, ond mwynhewch yr un sy'n weddill ar sioe yma, a diolch o galon i'r ddau na chi mewn sgwrs. Diolch ni.